हाउ ब्यूटीफुल दिस लुक्स राइट. सब पूजने जाते हैं ना मंदिर में, ऐसा पीछे रोशनी होती है भगवान के मूर्ति के पीछे. आई एम सो ग्रेटफुल to my fellow speaker that she made it extremely easy for me to convey the message, not to inspire, because you all inspire sitting here, but it is so easy for me to convey that what do we choose, either this or that. It is not about where we live, it is about who we are. हम खुद ऐसे बन जाएंगे तो हमारे आसपास ऐसा हो जाएगा. हम जब तक वैसे रहेंगे सोच से, तो हम रहेंगे भी वैसी जगह पे. Thank you for the image. Thank you, Nisha. I used your image. My name is Bharg Setu. Sir asked me today the meaning of my name. Bharg is the supreme power. In Indian mythology, we call it Shiva. And Setu is bridge. So connection to the supreme power. ऐसा मेरे पापा ने सोचा होगा. Gradually, it turned out to be the most famous concept, manifestation. Maybe my father manifested it so strongly that she'll become the bridge to humanity and kindness. And maybe with time, I understood that yes, this is the purpose of my life. I don't know what I'll do, what I'll achieve. मेरे लिए सक्सेस क्या होगा? मेरे लिए सक्सेस अभी इतना है कि मैं एक इंसान हूं और इंसानियत रखती हूं. आई डोंट नो. बहुत आसान हो जाता है. I remember getting on call with the coordinators and understanding the concept and why they chose this Samatvam as theme. And I remember speaking with them. They told me, talk about your journey. I said, this is my journey, what we all live. मैं जो जी रही हूँ, मैं जहाँ जी रही हूँ, वहाँ हम सब हैं. We are all together in this place. We have made it so difficult that now we are trying and inspiring each other to create balance. Imagine we are trying to inspire each other to coexist. What kind of world we have created? It is not that we need to change. It is that we need to realize that our being was so pure that we never had to go out and plant trees within ourselves. We always had the seeds. हम सबके अंदर वो बीज है इंसानियत का, बस उसको देखकर पानी डालना है. Again, when I started journey animal rescue, people ask me, why do you rescue animals? I feel it is not that I save animal lives. It feels that I am saving myself. Because in this rush, imagine somebody thirsty here, somebody hurt here, someone upset today. Maybe आपके पास वाला, आपके बाजू वाला आज उतना खुश नहीं है जितना आप खुश हो. क्या आपको पता है उसका मेंटल स्टेट? क्या आपको पता है उसकी हेल्थ? हम वी आर लाइक, क्या ही फर्क पड़ता है हमें? इट डजंट मैटर एट ऑल. बट दिस इज वेयर वी प्लांट आवरसेल्व्स that okay, my roots are going to hold you tight. Can I request all of you, if you have your friend, अगर कोई enemy वेनिमी है तो मत करना, but if you have a friend or somebody whom you can just feel comfortable with, no wrong intentions, look at each other and say thank you for sitting besides you. Can you do that? See, now this is such a fun that you guys started enjoying and you started making it as a fun. We still don't realize the concept of thanking someone for existing. Guys, I am not a faculty. I cannot shut you up. This is what exactly I wanted, that you smile at each other. But it was not as a joke. We consider and we take each other as a joke. We make fun of each other's pain. We count and calculate our happiness and pain. वो खुश है ना, उसने तो ऐसा किया होगा. वो दुखी है ना, हाँ तो उसके अकेले के साथ क्यों हो रहा है, मेरे साथ भी हुआ था. You know, the bandwidth of feeling, of happiness, of pain, of sorrow, of anger differs from individual to individual. This generation is so much updated on social media. Sir rightly said today in the room कि सोशल मीडिया पे हमारे टाइम में एक्टिवेटेड होते हम लोग कितना, हम लोग कहाँ पहुंच जाते हैं. सर, आई एम सो ग्लैड एंड ग्रेटफुल कि तब इतना एक्टिवेशन नहीं था कि हम काम कर पाए.
अभी हम लोग एक दूसरे का पेन भी सिर्फ कमेंट करने के लिए देखते हैं. We do good work to put it on social media. Imagine, we don't do it because it gives us happiness. We do it because it inspires others. We are doing, people tell me, मैम यू इंस्पायर. मैंने बोला मैं क्या कर रही हूँ, कुत्तों को खाना खिलाती हूँ, किसी को चोट लगी होती है दवाई लगा देती हूँ, किसी को कुछ प्रॉब्लम होता है आई गो एंड हेल्प. आई एम नॉट डूइंग समथिंग ग्रेट. I am doing the bare minimum we are supposed to do as human beings. Why am I an inspiration? I feel bad. I am not supposed to inspire you. I am supposed to be like, this is the whole community. We do it together. I don't have to stand here. Of course, I am grateful that I got this opportunity. But I feel that the purpose of humanity is to coexist, bring the world together and create a community. हम मंदिर जाते हैं रोज सुबह, भगवान में मानो ना मानो, मंदिर मस्जिद चर्च कहीं पे भी हम जाते हैं. वी गो टू पहाड़, रील शेयर करते हैं, पहाड़ों पे जाना है, अब बहुत स्ट्रेस बढ़ गया है, मुझे बीच पे जाना है. आर यू अ बीच पर्सन और अ माउंटेन पर्सन? वाई? हम मंदिर जाते हैं क्योंकि हमें शांति मिलती है. सोचो हमने हमारे आसपास का ऑरा, हमारा वाइब्रेशन कितना नेगेटिव कर दिया है कि हमें भागना पड़ता है खुद के घर से किसी और के घर में शांति लेने के लिए. हमारा खुद का घर वैसा क्यों नहीं हो सकता कि कोई हमारे घर पे आए? I just recently shifted to Ahmedabad and we named our house Hash. गुजराती में हाश बोलते हैं. The meaning is relief. When I got married, I was asked, वो wedding film के लिए, that what do you see both the individuals together as a team, as a married couple, how do you see yourself? I said, I see us as relief, not for each other, for the family and for the people around us. That we want to be the relief where anyone around us can feel safe. हम कुछ कर तब पाएंगे जब सुरक्षित हो हम खुद, हमारे उसूल, हमारे मॉरल्स, एथिक्स, वैल्यूज एंड हमारे आसपास के लोग. If he looks at me, he stares me, अरे मैम बहुत पका रहे, I'll not feel comfortable with him. Maybe मैं शायद I'll understand him more better if he comes and communicates. The basic of human existence is communication with eyes, with vibrations, with thoughts. Karma believer, I am a firm karma believer, ऐसा बोलते हैं हम लोग. Karma doesn't start with action. Karma starts with thoughts. Action is the byproduct. मैं जब सोचती हूँ आज मैं जाऊंगी ना, तो आज तो मैं ऑफिस जाकर किसी को बोलना पड़ेगा कि काम नहीं हुआ है, your work is not done properly, please do it. The thought of thinking that I am going to go and scold that person already began my karma there. My karmic account started when I thought that I need to scold someone. Why cannot be so easy? That okay, maybe that person has not understood the work properly, the task properly. How many of you feel that you are great at communication? Can you raise your hands? How many of you feel that you are great at communication? What you communicate, thank you sir, what you communicate is not what you speak. What you communicate is what you think. What comes out of your mouth in exact word, the same message is conveyed to the other person and understood by the other person. Now why I'm saying this, I just asked the team that there is no network here, and I was supposed to talk to sir also about this. There is this incident in Vadodara which happened yesterday. One of the society member is attacked brutally by team of 4-5 people. He was assaulted and thrown away 5 kilometers. A 68-year-old man is thrown after being assaulted. Now the society people, instead of catch holding the actual culprit, जिसने मारा है वो अंकल को, रात को 1:30 को वो अंकल मिले, उन्होंने क्या किया, पूरा सोसाइटी ऑफ 150 पीपल went to the police station, lodged an FIR saying कि इनका 2 दिन पहले कुत्तों के लिए झगड़ा हुआ था ना, वो उन लोग ने मरवाया, तो पहले कुत्तों को हटाओ. You understand the problem, identifying the problem. अभी पहले to save a life, to bring him back home, to find the culprits, वो नहीं है. क्यों हुआ था? कुत्तों के लिए झगड़ा होगा इसलिए उन्होंने
किसी ने मारा किसने है? ह्यूमंस। वो लोग अभी कल रात को किसको मार रहे थे? वहां के डॉग्स को। वो डॉग्स को नहीं पता है कि ऐसा कुछ भी हुआ है। वन ऑफ द डॉग अटैक द ह्यूमन रात को आफ्टर ऑल ऑफ दिस इंसिडेंट। और अब आज सुबह वापस पुलिस स्टेशन गए, जो कुतरू करड्यू, वो कुत्ते ने काटा, अब सबको भगाओ। यू वेंट एज अ मॉब of 100 people where those voiceless or maybe speechless, they have voice, we don't understand the language, they were not aware that something like this has happened with you. We humans, हम लोग ऐसे ऐसे डिसाइड कर लेते हैं कि जानवरों के साथ क्या करना है। अरे ये कुत्ता बहुत भौंकता है, रात को मार डालो। अरे ये बहुत काटता है, मार डालो। हम जैसे होते हैं, गांधी जी वंस कोटेड कि जिस देश में उसके एनिमल्स को जैसा ट्रीट किया जाता है, उससे पता चलता है कि वो देश के लोग कैसे हैं। जब मुझे बोलते हैं हमारे एरिया में एनिमल्स आर नॉट वेल, कुत्ता मरने के लिए पड़ा है, आई क्वेश्चन देम, सर आपने कितनी बार खाना खिलाया था? आई विल डेफिनेटली टेक इट होम, आई विल डेफिनेटली डू माई बेस्ट टू सेव द लाइफ, बिकॉज मेरा इंसानियत का नाता है, बिकॉज आई रन ह्यूमंस विथ ह्यूमैनिटी, दैट डजंट मेक मी अबाइडेड। एनजीओ चलाने से ऐसा नहीं होता है कि मुझे दैट इज माई रिस्पॉन्सिबिलिटी में जाके हर कुत्ते को बचाओ, नहीं। माई रिस्पॉन्सिबिलिटी इज टू कन्वे द मैसेज दैट प्लीज हेल्प एनिमल्स एज वी आर डूइंग। भर्ग सेतु शर्मा हर जगह नहीं जा सकती है। ह्यूमंस विथ ह्यूमैनिटी, द अल्टीमेट गोल ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन इज टू नॉट एक्सपांड। हमारे पास 10,000 वॉलेंटियर्स हैं, हमने इतने जानवर बचाए, सैड। मुझे बचाना पड़ रहा है, हम मार क्यों रहे हैं, हम तकलीफ क्यों दे रहे हैं? Why do people like me need to exist in the system? Think, it is not this talk is not about me, it is about you. I am here as your conscious, as your subconscious, speaking with you, that why do we call NGO people, why do we call rescuers when 100 लोगों की सोसाइटी में 3 जानवर होते हैं, वो भी हेल्दी नहीं होते हैं, और जो खिला रहा होता है उसको भी रोकते हैं, भाई मत खिलाओ। फिर जब हम बोलते हैं कि सर ये तो चलो इंसानियत छोड़ दो, कानून भी हमें प्रोटेक्शन देता है, कानून भी हमें अलाउ करता है टू फीड एनिमल्स, हमें कानून मत सिखाओ। इट इज नॉट अबाउट कानून, वी टेक हेल्प ऑफ द ऑफिशियल्स ऑफ द लीगल सिस्टम when we fail as humans, as a society, as individuals, as civilians, bare minimum, that we cannot take care of the surrounding. Nisha rightly said that the animals or the nature doesn't understand what we are doing to them, but at least we understand. Our intellect permits us to see what we are doing to them. Whatever is happening, whatever she showed, that इतनी खराब कंडीशन हो गई है, कुदरत का कहर नहीं है, इंसानों का कहर है कि कुदरत हमें दिखा रही है that you have done this to me. It is not the natural calamity, this is human calamity, that nature is suffering. Mind it please, my dear friends, that it is the school of thought which we are carrying कि कुदरत ने हमारे साथ ऐसा कर दिया, स्टॉर्म आ गया। नो, it is our storm and the suffering is in nature. The nature is suffering because of us. हमारा नजरिया, हमारा डिसीजन, choose the right path. If you choose to see that it is not the nature which is troubling us, but it is us which has troubled nature so much that now it is crying for help, it will be more easy for you to go and help. Once I, as a human, decide that no one else but me, I'm not asking you to bring the change. I'm asking you to be satisfied, be successful, and feel complete within yourself. Be fulfilled within yourself so that you can empower yourself and others. निशा ने माउंट एवरेस्ट अचीव किया, सर ने अपने करियर में बहुत बड़े काम किए, सर ने कॉर्पोरेट करियर में कितने लोगों को ट्रेन किया होगा, उन्होंने अपनी ऑर्गेनाइजेशन कहाँ से कहाँ लाए होंगे। ये सब, everything can happen, nothing is impossible, but first, the definition of human being, until and unless you are fulfilled yourself as a being, आपको कभी satisfaction मिलेगा ही नहीं। समत्वम, balancing of life is not about achieving success, it is about achieving yourself and feeling fulfilled, contained within yourself.
With this, no inspiration again. My dear friends, please understand that your generation, our ancestors, they have evaluated with only one thing: wisdom. Don't lose on that because of anything. Be kind towards yourself, feel successful, feel best that you are at your best, and be there to help every individual on this planet. You yourself will feel green, और आपके आसपास में हरियाली ऐसे ही आ जाएगी, because we all are green within and we will be green forever. Thank you so much. जय हिंद.